News Live channel tabiriba punmapu taram nokjabaga loinana ngasi ingengi tarama pani panba yaipharaba nomaijing numit asi oiba ngasi nomagi rasi tarani thoigi afafatagi pol khanganjari ngasi ji ahabada mesara sigi hana taminarsi ahama maktada mesara si paudam jarage mesara si khana ningba waroba lairagani asawbana mangjagani sel phangba chatpa managani yengsinba yamnagani imungda charangnagani pakhang leisabi singi oinadi warungnagani mairu singi oinadi honaningloi amuka hana ningsingjari mesara si khana ningba waroba lairagani asawbana mangjagani sel phangba chatpa managani yengsinba yamnagani imungda charangnagani pakhang leisabi singi oinadi warungnagani mairu singi oinadi honaningloi mathangda amuk bisara sigi amuk khanjarage bisara si apanba yaikaiba marakta thorong kharadi pangthoklagani sel phangba pot leiba yaba numini tokhai tagangani imungda mot khenaragani pakhang leisabi singi oinadi lowtawnagani mairu singi oinadi wakhan changloi hojik bisara sigi amu hanna ningsingjarakke apanba yaikaiba marakta thorong kharadi pangthoklagani sel phangba pot leiba yaba numini tokhai tagangani imungda mot khenaragani pakhang leisabi singi oinadi lowtawnagani mairu singi oinadi wakhan changloi mathangda mithun rasi amuk khanganjari mithun rasi pungning hakjang wakhal phagalagani lamnanba singna ithak thongba singna chanbiragani sel phangba oiragani imungda santi leiragani pakhang leisabi singi oinadi amata oiragani mairu singi oinadi loksing hengalagani mithun rasi amuk hana ningsingjage pungning hakjang wakhal phagalagani lamnanba singna ithak thongba singna chanbiragani sel phangba oiragani imungda santi leiragani pakhang leisabi singi oinadi amata oiragani mairu singi oinadi pungning hengalagani loksing hengalagani mathangda karkat rasi amuk khanganjari karkat rasi hakjang phaba watlagani thabak macha machadi pangthoklagani aigi mina migi michangda laikhigani chathok chasinda cheksangani pakhang leisabi singi oinadi wakhal chanagani mairu singi oinadi buddhi chawkhatlagani amuktaga hana ningsingjage karkara sigi hakjang phaba watlagani thabak macha machadi pangthoklagani aigi mina migi michangda laikhigani chathok chasinda cheksangani pakhang leisabi singi oinadi wakhal chanagani mairu singi oinadi buddhi chawkhatlagani tangda singara sigi amuk khanjarage singara si tapthana thauram pangthongnaba honajagani sel phangba chatpa managani makok oibasingna chanbiragani gari tapna thawgani pakhang leisabi singi oinadi muknagani mairu singi oinadi wakhal phakchingani muktaga hana ningsingjari singara si tapthana thauram pangthongnaba honajagani sel phangba chatpa managani makok oibasingna chanbiragani gari tapna thawgani pakhang leisabi singi oinadi muknagani mairu singi oinadi wakhal phakchingani mathangda kainarasi amuk khanganjarage kainarasi pungning hakjang wakhal nungaiba pot leiba yaba lon manadaba singna chanbiba mingchat hengatpa sagaina chanbiba oiragani pakhang leisabi singi oinadi mot chanagani mairu singi oinadi honaningani amuktaga hana ningsingjage kainarasi pungning hakjang wakhal nungaiba pot leiba yaba lon manadaba singna chanbiba mingchat hengatpa sagaina chanbiba oiragani pakhang leisabi singi oinadi mot chanagani mairu singi oinadi honaningani thangda tularasi amuk khanjare tularasi aruba thabak pangthokpa chang yengnabada mai pakjaba sel phangba sak khangbiba hengatpa arapa chatpa kanaba oiragani pakhang leisabi singi oinadi nungsinagani mairu singi oinadi loksing hengalagani turasi amuktaga hana ningsingjari aruba thabak pangthokpa chang yengnabada mai pakjaba sel phangba sak khangbiba hengatpa arapa chatpa kanaba oiragani pakhang leisabi singi oinadi nungsinagani mairu singi oinadi wakhan loksing hengatlagani mathangda bisina sigi amuk khanjari khudongchaba thengnaba mingchat hengatpa marup mafam pak chawkhatpa sel phangba maman yamba pot leiba yaba numitni pakhang leisabi singi oinadi amata oiragani mairu singi oinadi buddhi chawkhatlagani amuktaga hana ningsingjari bisikna sigi
ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕ, ꯃꯤꯡꯆꯠ ꯍꯦꯟꯒꯠꯄ, ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯐꯝ ꯄꯥꯛ ꯆꯥꯎꯈꯠꯄ, ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯕ, ꯃꯃꯜ ꯌꯥꯝꯕ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯕꯨꯙꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯙꯅꯨ ꯔꯥశꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯙꯅꯨ ꯔꯥశꯤ: ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯥꯡꯖꯒꯅꯤ, ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯔꯨꯕꯗꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ, ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯥꯟꯅꯒꯅꯤ, ꯁꯣꯛꯇꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯅꯤ, ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯞꯅ ꯊꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯨꯛꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯛꯆꯤꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯒ ꯍꯟꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ, ꯙꯅꯨ ꯔꯥశꯤꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯅ ꯃꯥꯡꯖꯒꯅꯤ, ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯔꯨꯕꯗꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ, ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯥꯟꯅꯒꯅꯤ, ꯁꯣꯛꯇꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯅꯤ, ꯒꯥꯔꯤ ꯇꯞꯅ ꯊꯧꯒꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯃꯨꯛꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯛꯆꯤꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯃꯀꯔ ꯔꯥశꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯠꯂꯒꯅꯤ, ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯥꯟꯅꯒꯅꯤ, ꯊꯕꯛ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ, ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯆꯠꯄ ꯍꯩꯁꯤꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯪꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯒ ꯍꯟꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ, ꯃꯀꯔ ꯔꯥశꯤꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯋꯥꯠꯂꯒꯅꯤ, ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯥꯟꯅꯒꯅꯤ, ꯊꯕꯛ ꯃꯆꯥ ꯃꯆꯥꯗꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ, ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯆꯠꯄ ꯍꯩꯁꯤꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯪꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯀꯨꯝꯚ ꯔꯥశꯤ꯫ ꯀꯨꯝꯚ ꯔꯥశꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯍꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯥꯟꯅꯒꯅꯤ, ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯆꯥꯟꯕꯤꯔꯒꯅꯤ, ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯕ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ, ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟꯗ ꯍꯩꯁꯤꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯧ ꯇꯧꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯅꯤꯡꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯍꯟꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ, ꯀꯨꯝꯚ ꯔꯥశꯤꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯕ ꯆꯠꯄ ꯃꯥꯟꯅꯒꯅꯤ, ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯆꯥꯟꯕꯤꯔꯒꯅꯤ, ꯁꯦꯜ ꯐꯪꯕ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ, ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟꯗ ꯍꯩꯁꯤꯡꯒꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯧ ꯇꯧꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯅꯤꯡꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯊꯪꯗ ꯃꯤꯟꯅ ꯔꯥశꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯪꯍꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯟꯅ ꯔꯥశꯤ: ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯆꯪꯖꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ, ꯊꯧꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯒꯅꯤ, ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟꯗ ꯍꯩꯁꯤꯡꯒꯅꯤ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯔꯥꯡꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯧ ꯇꯧꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯪꯂꯣꯏ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯒ ꯍꯟꯅ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ, ꯃꯤꯟꯅ ꯔꯥశꯤꯒꯤ ꯃꯤꯟꯅ ꯔꯥశꯤ: ꯌꯦꯛꯅꯕꯁꯤꯡꯅ ꯆꯪꯖꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ, ꯊꯧꯔꯝꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯒꯅꯤ, ꯆꯠꯊꯣꯛ ꯆꯠꯁꯤꯟꯗ ꯍꯩꯁꯤꯡꯒꯅꯤ, ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯔꯥꯡꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯂꯧ ꯇꯧꯅꯒꯅꯤ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯪꯂꯣꯏ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯔꯥశꯤ 12ꯒꯤ ꯑꯐ ꯐꯠꯇꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯕ ꯂꯣꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯆꯔꯤ꯫